Thomas Sawyer, ou l'Amérique rêvée par les Japonais. Fantasme d'espace, grands fleuves, territoire pionnier, mais vu à travers le prisme de dessinateurs jardiniers, amoureux d'une goutte de rosée sur les tomates, des sandwichs sortis de leur boîte à l'heure de la récréation. Et fasciné par une verdure, parfois presque tropicale, arbres géants, orages, stridulation nocturne des criquets, le bel été de la vie sauvage. La vie sauvage, cette vision partagée par les civilisés, d'une solitude dans la nature, à la fois crainte et désirée.